ner mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cɛ ner yɛn dial guath ni kun dial tiathin. Mi cia nɛn ni wun ni ci na duɔ duth, that's mean ŋua wä kɛ gɔw. Min bä lar yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ner nɛy ti kɔn in tiak, nɛy ti kɔn in tiak, ti tiak guath ni dial. Ti kɔn tiak thin kä Canada, kä United States, kä Europe, kä Africa kɛɛliw in general. Kɔ ti than a nin te ti pany than a te jɛn kä Africa, kä Europe bä than dhɔl ka nin than a te kɛ nin. Kä Australia wäär mi di̱i̱t kä kɛ. Cɛ ner yɛn dial guath ni kun dial tiak thin. Ba wa kä Australia dɔŋ wɛ kä tha kɛl kɛ tha rɛw kä kɛ ji̱n Australia kɛ tha dɔŋ. Lakin kui̱ kä la nhɔk na wä ba ŋa̱c kɛn wum lɛ rɔ rɛy wec. A dhɔran mi te nɛ kɔn thin piny. Dhɔr wä kɛ gɔw piny thɔŋ mi cu na ni cio. Pe Bintiɛw wä ni mi cɛ tuɔ pe Bintiɛw. Banɛ ku lip ni news kɛ ɛn wä wɛɛdi ka jɛ kä ŋä fully. But ŋa̱c ni jɛ wä ni mɛ tɛk ram mi to information dɔŋ bɛ bɛ lat. Ŋa̱c ni jɛ fully wä dhɔl wä kɛ gɔw kä Bintiɛw ŋuɛnɛ. White Army wɛ gɔaa pe Bintiɛw. Ŋa̱c jɛ nɔnɔ mɛ ŋän confident thin. La ni yɛ lɛr kä wä Bintiɛw cɛ tuɔ thin. White Army takɛ confident kɛ jɛ cäŋ ma ka̱n kui̱n yɛ kɛ liwɛ. Ɛn wä ŋum mi ci tuɔ kä ŋum mi wä. Na walɛ dɔ̱ŋ bä bi raa thiak na walɛ mi wakä wä jiɛn yio̱ diaal bä bɛ wä nyɔl yɛ gɔaa bä lan ni jɛ yɛ wä dhɔl wä kɛ gɔw kä Bintiɛw. Kä Bintiɛw thɔŋ mi cɛ tuɔ thin dhɔl wä kɛ a gɔw. Dhɔl wä kɛ gɔw kä Bintiɛw. Kä Bintiɛw dhɔl wä kɛ gɔw thin. Wä kɛ gɔw kä Bintiɛw. Tɛ ti ŋuan nianɛ lakin ŋuɔdɛ bä kɛ jamaw na walɛ. Kɛ ŋuan la jɔl kɛ jamaw. Bikɛ ku lat kɛn dial kɛl thu dial. Jɔn yɛ dhɔl wä kɛ gɔw kä Bintiɛw. Bintiɛw yɛ tuɔ dhɔl wä kɛ gɔw thin. Ji̱ Bintiɛw na wän kɛnɛ tha̱a̱c kɛnɛ ji̱ Pangak. Mi tian ni na wän ci duɔɔr cɛ rɔɔdɛ naŋ kä Bintiɛw. Thank you so much. Ca lat kä Bintiɛw. Ci cɛ gɔaa lɔŋ ni ca lɛl kä Bintiɛw. Ca bi la na det nɛn ti kɔn ni ca ni, but ci kɛ lät ɛ gɔaa dhɔl. Dhɔl ci gɔaa kä Bintiɛw ci wa.